Ashley. Ashley. Basta ikaw? Musta maghapon ni Ashley? Kamusta po? Hala, nagtatanggalan ng balahibo ni Ashley. Ashley. Nagtatanggalan ng balahibo ni Ashley, Putput. Kawawa naman yan. Bakit natatanggal ang balahibo ni Ashley? Kutsu. Ashley, Putput. Kain ka na, dali na. Kain na ikaw, baka pumayat ka eh. Ashley. Ashley. Kutsuk. Ajuk. Kain na ikaw? Ashley. Uy. Kain na ikaw, dali na. Kain na ikaw. Ashley, Putput. Ashley. Put. Kain na ikaw? Kucu.